Muy buenos días, queridos papitos y mamitas. Hola, hola, mis queridos pequeñines. ¿Cómo amanecieron el día de hoy? Espero que muy, pero muy bien. Mis amores, el día de hoy estoy muy, pero muy feliz de poder reencontrarme con cada uno de ustedes y poder realizar la actividad juntos. Sí, el día de hoy vamos a aprender y recordar los sonidos de los animalitos. Pero antes, vamos a entonar una hermosa canción, ¿sí? ¿Ustedes se saben la canción de los 3 chanchitos desobedientes? Sí, entonces vamos a cantar juntos. Ya, me ayudan a cantar. A ver, escuchemos. Tres chanchitos desobedientes sin permiso de la mamá se tomaron de las manos y se fueron a pasear. Vino el lobo y se llevó al chanchito regalo. La mamá muy enojada al lobito le pegó. Lobito, lobito, no seas malito. Tres chanchitos desobedientes sin permiso de la mamá se tomaron de las manos y se fueron a pasear. Vino el lobo y se llevó al chanchito regalo. La mamá muy enojada al lobito le pegó. Lobito, lobito, no seas malito. Muy bien, mis amores, muy bien. Lo hicimos muy bien. A ver, démonos un fuerte abrazo porque lo hicimos excelente. Ahora, mis amores, el día de hoy nos vinieron a visitar unos lindos animalitos. Les vamos a decir hola. Sí, les vamos a decir hola, animalitos. ¿Sí? Muy bien. A ver, mis amores. Miren quién nos visitó. A ver, nos vino a visitar el perrito. Muy bien. ¿Y cuál es el sonido que hace el perrito? ¡Wow, wow! El perrito hace ¡wow, wow! Muy bien. A ver, nuevamente. ¿Cómo hace el perrito? ¡Wow, wow! Muy bien. A ver, démosle un fuerte besito, ¿sí? Y digámosle, chao perrito, porque el perrito ya se va, porque tenemos más animalitos, ¿sí? Chao perrito. Se fue el perrito. Ahora miren quién vino. Vino el pato, sí, vino el pato Renato. Hola, pato. A ver, digan, hola, pato. ¿Cómo hace el pato? A ver, ¿cuál es el sonido que hace el pato? No les escucha. ¿Cómo hace el pato? Cuá, cuá. Muy bien. A ver, ¿cómo hace el pato? Cuá, cuá. A ver, cuá, cuá. Hace el pato. Muy bien. Chao, patito. Se va el patito. Chao, patito. Ahora, ¿quién más vino a visitarnos? Miren quién vino a visitarnos. Vino a visitarnos la vaca Lola. Muy bien. Hola, vaca. Hola, vaca. Muy bien. A ver, mis queridos niños, ¿cuál es el sonido que hace la vaca? La vaca hace mu. Muy bien. La vaca hace mu. Digámosle chao, vaca. Chao, vaquita. Muy bien. Ahora vino.
¿Quién vino? Miren, qué hermosa oveja. Vino la señora oveja. Hola, oveja. A ver, mis queridos niños, ¿cuál es el sonido que hace la oveja? A ver, la oveja hace me. A ver, ¿cómo hace la oveja? Me. Muy bien, la señora oveja hace me. Chao, ovejita. Ahora vino a visitarnos él. ¿Quién será? Miren, ¿quién es? Es el gallo Bartolito. ¿Cómo hace el Bartolito? A ver, ¿cómo hace el gallito? No escucho. A ver, mis queridos niños, ¿cómo hace el gallo Bartolito? El gallo Bartolito hace ¡kikiriki! Muy bien. A ver, nuevamente, el sonido del gallito. ¡Kikiriki! Muy bien, Bartolito. Muy bien, gallito. Ahora, chao, gallito. ¿Cómo hace el gallito? A ver, nuevamente. Antes de que se vaya, ¿cómo hace el gallito? ¡Kikiriki! Muy bien. No quiere irse el gallito. A ver, digámosle. Chao, gallito. Chao. Se nos fue el gallito. Ahora, ¿quién nos vino a visitar? Los hermosos gatitos. Muy bien. ¿Cuál es el sonido que hacen los gatitos? A ver, mis queridos niños, ¿cuál es el sonido de los gatitos? Miau. A ver, no escuché. Todos. Miau. Muy bien, qué hermosos gatitos. A ver, les voy a dar un hermoso beso. Sí. Y ahora, nuevamente, ¿cómo hace los gatitos? Miau. Muy bien. Chao, gatitos. Chao. Gracias por venir a visitarnos. Ahora tenemos a nuestro cerdito. Sí, a nuestro cerdito. Qué hermoso cerdito. Sí. ¿Y cuál es el sonido del cerdito? A ver, todos. ¡Ay, ay, ay! Muy bien. A ver, nuevamente. El sonido de este hermoso cerdito. ¡Ay, ay, ay! Muy bien, mis amores. Y ahora el último animalito que nos vino a visitar es el lobo Beto. Hola, lobito. ¿Cómo hace el lobito? ¿Cuál es el sonido del lobito? A ver. ¡Au! A ver, nuevamente. ¡Au! A ver, ustedes, mis amores. A ver el sonido del lobito. ¡Au! Muy bien, lobito. Chao, lobito. A ver, les vamos a decir a los queridísimos animalitos que muchas, pero muchas gracias por venir a visitarnos. El día de hoy aprendimos el sonido de cada uno de ellos, ¿sí? En casita debemos repasar cada uno de estos sonidos en compañía de nuestro papito, mamita o de nuestros hermanitos, ¿sí? ¿Les gustó la actividad del día de hoy? ¿Sí? ¿Sí les gustó? Pues a mí me encantó compartir con ustedes, sí, mis corazones. Ahora, antes de despedirnos, vamos a mover nuestras manitos. A ver, movamos nuestras manitos. A ver, movamos. Las abrimos, las cerramos, las abrimos, las cerramos. Y las escondemos. A ver, ¿dónde están nuestras manitos? Las manitos están atrás. Muy bien, ahora las manos. Que se vean. Muy bien, se ven nuestras manos. Ahora escondamos. Ahora más rápido, ¿ya? A ver, las manos escondidas. Muy bien, están escondidas. Ahora que se vean las manos, pero solo una manito, ¿ya? Aquí está una manito. Ahora, a esconderse. Ahora,
a sacar la otra manito. Aquí está. Y ahora a esconderse. Muy bien, mis amores. Esto ha sido la actividad del día de hoy, mis queridos niños. Les espero el día de mañana para seguir realizando las actividades, ¿sí? Presten muchísima, pero muchísima atención, ¿sí? Cuídense muchísimo y por favor, hagan caso al papito, a la mamita, a los hermanitos y coman toda, pero toda la comidita para que crezcan sanos y no se me enfermen, ¿ya? Les envío muchísimos abrazos a cada uno de ustedes y muchos besos, mis amores. Hasta el día de mañana y muchísimas gracias.